By virtue of the powers vested in me, I officially declare the Washington Banquet Town Fiesta Festival Trade Fair officially open. Mabalinan ti pumasyar ken kumatang kanilang dito mga produkto itinalukatanan na trade fair apasat ti Washington Banquet Town Fiesta 2026. Manipod kanid furnitures, wood and bamboo crafts, Inabel products, delicacies, ken dadong pa produkto ti probinsya, aging ka kanidi presko nating ti Benguet, ken digiti dadong pa produkto manipod regions 1, 4, ken NCR. O mapabot ti na mapulog ket talo digiti exhibitors, akaraman iti makalawa sa trade fair. We would like to encourage everyone na more than buying any kwantita, padasen tayo apo nga agkwamot lang nga gatangan o dagiti local products tayo. We have to support local, we have to go local, we have to buy local. Maragsakan met digiti exhibitors gapata malaksid na makalako da adada pa yamayam amo digiti produkto da kasken ni Marvin na nagkapupay malipod manabo. Napintas unoy sir dito pinagsalsalim iti trade fair ta may promote digiti produkto mi. Ano ang namayan nyo after the trade fair? Sa digiti orders ko sir, more orders kasi ay tapos sales. Saan metapaudi digiti produkto nga Inabel, karaman digiti produkto ang nagtaod manipod iti natural dye. Dakil sir ti importansya na dito adu ti matulungan na sir lalo na dagijay pampamilya mi kin dagijay buong barangay mi iso ti pagsapulan na dagitoy agnat natural day ken agborbordan sir. Ti trade fair ket mga sarming iti tema ti panagpiesta ti ili aparing ipateg ti kultura, progreso ti ili ken umili. Naisubli ti awag ti piyesa ti Banguet a Washington Day kas parang bigbig ti kasangay ti muna US President ni George Washington iti Pebrero 22 ken kas parang bigbig ti American colonialism ti ili. Kas panang ipakita iti pateg tayo kadag iti simakop kada tayo nga Amerikano. So, Washington. And it came to be called all throughout. Nanipod at dapuot ko, Washington. It was in the late 50s but early 60s that the late Honorable Beato Alberto, a mayor of Banguet at the time, iso tinangyalis from February 22 to February 23. So, tapnon, hanen nga mawagan ko mga Washington. Ngayon, that's already a part of the culture of Banguet and of Abra and of our neighboring provinces. Ang muda ti Washington, apo, dito'y Banguet. Nga puwenta, personally, I have seen my relatives coming from Kawayan, Ilocosur, may kami maki Washington. My relatives from Banawang, Santay, Ilocosur, sumangpit da, may damaki Washington. During Washington talaga nga umay amin nga tao dito'y Banguet kasi kasla daytoy iti kasla pinaka selebrasyon iti actually probinsya ti Abra. No Washington kunada amin agpabanggit. And anya ba ti mapaspasamak ti Washington kasi ditoy nga ado iti mabuya. And one thing also iso nga ibagak no apay nga this is the best representation of why we are doing this trade fair kasi during Washington times hindi kauna na po it appeared nga parang ito ay yung ating market day, ito yung ating trading event. Inyawis ti mayor iti panaggatang iti trade fair tapno masuportaran digiti SMEs ken panangyawis sa panagbuya kadagiti ni sagana nga aktibidad. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.